oleme nüüd siin vestlemas Pillega, kes on hetke pärast minemas ja astumas seminari lõpuaktusele. Pille, kuidas sa ennast tunned tänasel lõpetamise päeval? No, aitäh küsimast, et no, ma ennast tunnen kuidagi kergendatuna, aga ikkagi üks närv on sees. Ütlen kohe, no ikka sa pead ikka minema ja kuidagi nagu sa pead inimeste juurde minema ja olgugi, et noh, et on tegelikult ju sa tead ja kõik kirik on ju tuttav ja oma kodukirik ja aga ikkagi selline kuidagi selline emotsionaalselt on ülev, ma võiksin öelda. Ikka nii suur asi sai tehtud ja ma olen enda üle väga uhke. Mida sa tahaksid öelda meie seminari sponsoritele? Kõigepealt muidugi suur tänu toetuse eest ja osavõtlikkuse eest ja ma arvan, et suures osas meie teoloogiline seminar eksisteerib ju tänu teile. Et mina isiklikult olen küll väga tänulik ja kui me ka need väikseid kirju oleme sinna kaugele saatnud või lähedale, et siis on alati selline tänutunne on südames ja me väga täname, sest tegelikult see on ju haridus, mida pakutakse väga, väga sügava põhjaliselt nii et erinevatele töövaldkondele kristlikus kirikus. Nii et. Ilma selle teoloogilise seminarite võibolla oleks üks väljund Eesti maastikul katmata. Nii et südamest suur tänu teile, meie head toetajad. Tänu teile on järjekordne lend lõpetamas õpilasi ja Pille jätkuvalt ülevaid tundeid minnes nüüd lõpuaktusele. Aitäh, aitäh, suur tänu. Aitäh teile.